Suleqaterput maanna Lone Isbosethsen ualimut oqallinnermut malinnaasoq Inatsisartoqarfimmut maanna toqqaannartumik attaveqarfigaarput. Nuunu, ukiut 14-it qaangiuppata nunarput 1 million koruuninik amigaateqassaaq, immaqa ukiut 14 tusaannarlugit ungasikkaluarpoq. Kisianni tassa aningaasat taakkua taamanikkussamut pigineqassappata imaluunniit pissarsiarineqassappata aningaasarsiornerup aallartinnissaa qanoq matumani pingaaruteqartigivami taama? Eqqaalaassavara aningaasat uku pineqartut tassaapput 1 milliardit koruunit. Kisianni taakku nutaajunngilaq, qangali aamma qineqqusaarnermi taakkartorneqartarnikuupput, taamaalilluni oqaatigineqartarpoq nunatsinni aningaasarsiorneq iluamik ingerlallualissappat maannangaaq iliuuseqartoqartariaqartoq. Taamaammat uku milliardit koruunit nutaajunngillat. Maannali nikorfaqatigaakka tamanna pillugu ilisimasaqarluartut. Sara Olsvig, nunatta aningaasaqarnera, niarnera siuariartorpoq. Tamanna attatiinnarneqassapput qanoq iliortoqartariaqarpa? Qujanartumik partiit akornanni isumaqatigiippugut aaqqissuusseqqittariaqartugut, allanngortoqartariaqartoq nutarterisoqartariaqartorlu. Tamatumalli saniatigut soorunami aamma aningaasarsiornerit nutaat nassaariniartariaqarpagut, aalisarnerlu ullumikkut aningaasarsiutigisarput pingaarnerpaatut patajaallisartariaqarlutigu. Taakkuuppullu ullumikkut eqqartukkagut itisuumik, Inuit Ataqatigiinniillu oqarpugut aaqqissuusseqqinnerni mianerisassagut, illersugassagut tassaapput nunatsinni pissakinnerit, inuuniarnikkut naligiinnginneq annertusiartuinnarmat, tamannalu aamma akisoqutaalluni inuiaqatigiittut, anersaakkut, tarnikkut, atugarissaarnikkullu, tamanna aaqqittariaqarpoq. Jens Immanuelsen, tamanna isumaqatigaajuk? Aap, uanga Siumuminngaanniit aalisarnerit suut tamaasa aningaasalersassinnaanngikkaat ullumikkut oqariartuutigaarput, taamaattumillu piaartumik aalisarnerit saniatigut takornariartitsinermut periarfissat innatsisarneqarnissaat aatsitassarsiornikkullu oqariartuutigaarput, siunissami aningaasatigut unammillugatigut annertoorujussuusut ilisimareeratsigit. Uani saqqummiunneqartut, tassa Naalakkersuisut saqqummiipput, ilissi naalakkersuisooqatigivarsi, tamaasa isumaqatigivisigit? Naamik, tassa Naalakkersuisut aningaasaqarneq pillugu nalunaarut 16-imi saqqummiussaat Inatsisartut akornanni oqaloqatigiissutaavoq, amerlanerpaalli qanoq siunnerfilimmik ingerlariaqqinnissaat Inatsisartut oqaloqatigiinnermik isumaqatiginninniarnitsigillu aaqqiissutissavaat, soorlu aalisarnermut inatsit qiviaraanni ullumikkut aamma nalunaarut sisamat eqqartorneqarpoq, kisianni tassa saqqummiunneqarpat taanna Inatsisartunut immikkut, taava taassuma malitsigissavaat Inatsisartut akornanni isumaqatiginninniutigineqassasoq. Sara Olsvig, ukiut 14-it qaangiuppata tassa 1 milliard koruunit amigaatigisussaavoq. Kikkunuku tassa aningaasaqarneq ajunngitsumik ingerlassappat kikkunuku pilliuteqartussat? Tamatta kivitsinerusariaqarpugut, kivitseqatigiinnermillu tunngaveqarluta, ineriartortitsinitsinni uagut oqaatigisarput Inuit Ataqatigiinniit tassaavoq, ikiorsiissutinik inuussutillit, annikinnerpaanillu minnerpaanik akissarsiallit taakkuussanngillat aallerfigisagut. Taakku iliuuseqarfigissavagut isumaginninnikkut, isumassuinikkut, sukumiisumik iliuuseqarfigalugit. Taavalu qiviassavarput kikkut qanorlu inuiaqatigiinni pissaqarnernit aaqqissuusseqqinnikkut aaqqiisinnaassanerluta. Pisariaqavipput. Tassa ilinniagallit tassani pilliuteqassapput. Ilinniagalliinnaanngillat, aamma kikkorpassuit takusinnaavagut igalaakkut qiviaannarutta naligiinnginneq qanoq annertutiginersoq. Taamaammat isertuaatsumik oqaatigisariaqarparput allatut aaqqiisariaqarpugut. Pissakinnerit aallerfigeqqiinnassappata taava naligiinnginneq annertusissaaq. Inuiaqatigiinnullu kulturitsinnullu taanna ajorluinnarpoq. Ineriartussagutta inuit affaat katassanngilagut, taamaammat una oqartugut naligiinnginneq akiortariaqarparput, qiviartariaqarparput kikkut tigusiffiit. Jens Immanuelsen, ilissinninngaanniit kikkut tassami pilliuteqarnissaat taanna oqaaseqarfigisinnaavat? Aap, namminersorneq akuerinikuuarput, taannali isumaqarpoq uanga nammineq akiligassartaa akilissagippoq. Taamaattumik inuiaqatigiit ataasiakkaarluta tamatta pisassaaffigisariaqarparput. Akissarsiakkutta, akissarsiakkaanerigaluarutsigit apeqqutaavoq partiit akornanni oqaloqatigiinnikkut qanoq aaqqissuussineq tikinniarneqarnersoq siunissami. Inuiaqatigiit tamarmik pisassaasut misigisimasariaqarput namminersornermik anginerusumik alloriarlutik angineqassapput. Tassa oqaatigisinnaanngilat toqqaannartumik suut pilliutigineqassanersut? Isumaqarpunga oqaloqatigiinnikkut assigiinngitsut Uani milliardit pineqarpoq. Assigiinngitsut oqaloqatigiinnikkut qanillattorneqartarput. Erseqqissumik oqareerpunga Siumumiit aatsitassarsiorneq piaarnerusumik aallartissinnaasariaqarpoq, takornariartitsineq qaffassaaniarluta iliuuserisinnaasagut aningaasalersuit piginissaat aqqutissiuuttariaqarpagut kingorsernagit peqqutigalugu siunissami akiligatit utaqqimmatigit aamma anginerusumik aaqqissuusseqqinnerit aamma isumaginninnikkut aammali allatsigit akileraartarnikkut tamarmik tamakkua aallartisarlugit aallartinneqartut isumaqarpunga ingiaqatigiiffigilluarsinnaagakkit. Jens Emanuelsen, Sara Olsvig, qujanaq apersorsinnaagassi.